បាទសូមអនុញ្ញាតបន្តកម្មវិធីតរទៀតឲ្យដំបូងនេះជំរាបជូនអំពីករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែលក្នុងរយៈពេលដោយសារតែគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក្នុងរយៈពេល5ខែដើមឆ្នាំ2015ហ្នឹងមានចំនួនរហូតដល់1026នាក់បាទបង្កើនឡើងជាង40%ហើយប្រៀបធៀបរយៈពេលដូចគ្នាទៅនឹងឆ្នាំ2014មានការកើនឡើងចំនួន40%នេះហើយលោកប្រៀបចាន់វិបុលជាប្រធានផ្នែកអប់រំច្បាប់ចរាចរណ៍ផ្លូវគោកនៃគណៈកម្មាធិការជាតិសុវត្ថិភាពចរាចរណ៍ផ្លូវគោកលោកបាននិយាយថានៅថ្ងៃទី26ខែកន្លងទៅហ្នឹងគឺគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍រយៈពេល5ខែដើមឆ្នាំ2015 នឹងបណ្ដាមកពីការបើកបោក្នុងស្ថានភាពសវឹង13%ដែរបាទវាមិនឆ្ងាយពីគ្នាប្រមាណទេហើយសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនថាការបណ្ដាមកពីបើកបោស្ថានភាពសវឹង13%នោះគឺគ្រោះថ្នាក់កើនឡើងនេះគឺអាចបណ្ដាមកពីការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនដែរលេីដំនឹងគ្នាហើយលោកថាដើម្បី ទប់ស្កាត់នឹងការកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះគណៈកម្មាធិការជាតិសុវត្ថិភាពចរាចរណ៍ផ្លូវគោកលោកបានអនុវត្តនៅគេហៅថាវិធានការដែលបានដាក់ចេញដោយជាការពង្រឹងកែលម្អប្រព័ន្ធផ្លូវថ្នល់ដូចជាកន្លែងដែលកើតមានគ្រោះថ្នាក់ញឹកញាប់ពង្រឹងការត្រួតពិនិត្យបច្ចេកទេសយានយន្តបាទហើយពង្រឹងការអនុវត្តច្បាប់ចរាចរណ៍បង្កើនការអប់រំផ្សព្វផ្សាយច្បាប់ចរាចរណ៍ឲ្យបានទូលំទូលាយពង្រឹងសេវាដឹកជញ្ជូនជនរងគ្រ
miên pành hà tê cái còn tới cái miên pành hà phần tai dư mình bạn đăng thì muối cứ thả cái cầm ro đồng miên phần tai nửa pê để miên cứ thả thông ngôn nhiều mỏ bởi vua bởi tê cái phía chân miên ào lấy để lươn bẩm hoặc lươn cầm rật mà xung lươn cầm rật tiệp cầm rật cấp bụi hay nè cái nó bà nóng tờ cổ thạ trả cho mong rõ sật đo co đài bà lấy đi xong mà nhát chô rương mùi tiết bẹp quan tình nâng rương sẵn cung bình mà đó cứ đâm hôn mà nái đầm nang sầm đại nhiều loạn trai hôn sán bàn thái thá anh nhà thờ bẹp quan như chỉ rúm cứ cướp ở vị sai thằng o cứ chập đám dốc chết tục đại chỉ ti bầm phớt nước non cá chui cọ mà đại biên pành hà phải chôm ao phụ kê ạt luôn nơi bà cọp tại đào sầm bát tập hiệp nên biên cả ọp rôm biên cả bị vót nâng thôi chẳng mấy bắt đầu lọc cả ở phụ kê cho rùm nơi non sông cung miền đấy tha anh nhà thờ rư cọ cướp thả bàn bẹp còn đang ó cứ tha từ đó nơi sẽ đây sẽ lánh và có đôi mà nuôi dân chết tận nam mua chơi chơi và đào phiệp cọ cái đấy đào cột ma tận ó chỉ bị xét cột ma đang nghi rong cua cột ma đang nghi rong cua nâng miên cột ma cầm bìa cột ma bị cá cột ma ruồi nơi chơi mùi mèo ruột ếch cột ma cái thà rong pho bạc bò sừng cung xem xem đầu tây tiệt hai bà sinh như cậu mà tặng ông nô sẽ tầm biên pành hà bẹp nâng cứ tha trời thu đôi đánh cứ lúc bấm bát rồi tụm rong để cà rửa ăn cướp rụp hiếp tới đó phù kê thưa chẳng mấy cầm ao miên cà rửa ăn chỉ cà lướt tận chết đó cậu mà tặng ông nô miên sẽ đây sừng khâm nơi con cá sặc sà riêng sâu nâng miên sẽ đây sừng khâm nơi con đầm nào chỉ vượt rồi bọc luôn từ bên cả một to tới tiệt bà bát hơi cà thay rồi bọc ai đâm hôn mà nay đầm nào sầm đánh như rồi thưa mình trời bẹp đi cứ nơi con ông เปิลสมโพธอาเกียมาฉะมันดุลไม่ฉะมันดุลจังไอ้ชั่วดีมาฉะมันดุลแต่ให้ท่าศึกษาอารุณเรียรบบอมูนิธิออสเตรเลียกัมพูชีคือภูมิกรมอารุณเรียคือพิซองเลยเขาจะซันไรช์ไฮเดรนวิลเลจโอ้นับนมนะจะอังลีที่นะเนื้อแต่ขมายโอ้แต่ขมายบาทเฮาอาเกียนี่คือท่าบรรทัดปีสร้างสร้างรวยมาเฮานั่นคือท่าบาน
Kampong tại Đầm Nà Ca, ao ôn ôn có Mara có Marai, group của phe tầng O nơi Khnông Ong Ca tầng Mu nó cứ tham ban sắc xa riêng sốt nữ cái là thân nạn mặt tây vì sao Khmer, thân nạn mặt tây vì sao Ong Lê, thân nạn bản đồ mà đang chuẩn bị công duy tế tầng Phước tầng là Nghĩa rồi Siêu, đường biên sắc sờ rộp chấm luôn bay rồi nẹt chieng nhà một vị phum có Maron Rea, sờ làm bà thăm sắc xa Y Roha, sờ làm bà thăm sắc xa Prey Sầm Rồng, vị sĩ lai vật tận nạn chuông liếp có Marai Cây Cro một vị sao cung cầm nô ថ្មជុំមានចឹងទៀតច្រើននឹងភូមិទួលកសាំងជាដើមបាទនេះជិតទួលកសាំងនោះបាទបាទហ្នឹងហើយអង្គការហ្នឹងហ្នឹងគឺការចូលរួមចំណែករបស់ថ្នាក់ដឹកនាំជាមួយនឹងអង្គការសង្គមស៊ីវិលអង្គារក្រៅរដ្ឋាភិបាលដែលគេបានបង្កើតសកម្មភាពជួយជ្រោមជ្រែងដល់កុមារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងស្របតាមអនុសញ្ញាស្តីអំពីសិទ្ធិរបស់កុមារដែលរដ្ឋាភិបាលបានផ្ដល់សច្ចាប័នសិទ្ធិសំខាន់សំខាន់មានបួនយ៉ាងតែទីមួយគឺសិទ្ធិនៅក្នុងការ រស់នៅបាទមានជីវិតរស់នៅដើម្បីអាចរស់បានទីមួយត្រូវការការចាប់កំណើតការចាប់កំណើតឲ្យល្អប្រសើរវាតតែមានការពិនិត្យផ្ទៃពោះសុខភាពឯក្រុមបាយក្រុមយ៉ាងមានមន្ទីរពេទ្យមានមណ្ឌលសុខភាពមានប៉ុស្តិ៍សុខភាពយ៉ាងម៉ៅបាទបន្ទាប់មកគឺថាការរស់នៅគឺការផ្ដល់អាហារបំពន់អាហាររូបត្ថម្ភផ្សេងៗដល់កុមារគ្រប់គ្រាន់បន្ទាប់មកទៀតគឺគេនឹងមានសិទ្ធិទទួលបាននូវការអប់រំរៀនសូត្រមានសាលារៀននៅក្នុងភូមិមានបឋមសិក្សាក្នុងឃុំ
ក៏មកត្រូវតែទទួលបានដើម្បីឲ្យគេអភិវឌ្ឍផ្នែកបញ្ញាស្មារតីផ្នែករូបរាងកាយផ្សេងៗទាំងអស់ហ្នឹងបាទហើយនឹងសិទ្ធទទួលបានការចូលរួមនៅក្នុងសង្គមបាទកុមារមិនមែនមានន័យថាអត់មានប្រាជ្ញាអត់មានគំនិតអត់មានអ្វីទេហើយយ៉ាងហោចណាស់ក៏គេផ្ដល់នៅតម្រូវការរបស់គេឲ្យថ្នាក់លើឬក៏អាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធផ្ដល់ឲ្យគេតឡោះទៅវិញដែរបាទហ្នឹងគឺសិទ្ធចម្បងរបស់ពួកគេណាអរគុណខ្ញុំសូមបញ្ចប់ឲ
mong bổ mũi thế đại lục càng đi nhào rừng rải mong trở sang tới chừng ngày chọn cùng đại nó tì tăng bên đất phía ba chủng ngữ mà cả lãnh sa kha sa ma cung krupet quân đội thoa campuchia thân được nông phum pram pi khum búa sroh phnom sroh phnom prức trời sa ma đặc cách chủng rốt đất nom đau lục bri a nha sa la đồng bông khách bạc đồng bông chốt bằng crab chốt bằng chốt đồng bông đây là kỳ sau sai thác miên chủng bạc bản nhạc bạc sa ma đặc cách chủng rốt lục bạc đăng thá tì tăng bòm ra xe va sọc của phía bạc sa ma cung khai lớn đi bùm miên chủng bạc bản nhạc trâm trời nửa lại tì tuy cửa xuống rưu cầu mình tí sau khám bị bạc khẹt hơi bàn thua sự cao phép tên bóng phiên cho bạp tràn khai một hồi đồng nào ca tràn khai một hồi khu nông bộ tập bạc ca phêl có lòng tới hay cũng lãng khuất luôn bàm bà nó chung nôn pin nè bà nó nông miên chung chết chân mà rút nâng khmai mà rút bạc xa mặt cách bà to tha phụ kê tiền pin nè miên tì mùi chung mua kèo sổ văn sọc dàn bạc dụ học sổ bây chân chia chung chết chân TP số 1 xuyên hình. Ủa sắp sẽ điên khí nữa. Chúng mua được khám ai vậy? Bà khám ai, trong cái đó khám ai. À dụng xa mà sẽ bị chân em. Chúng chết khám ai dưỡng. Nẹ thằng P sẽ nạ nơi bằng đỏ xoắn. Còn ông phùm khung các hát khách lửa. Bà. Bà xa mà cách mà to tha. Cái đó khót luôn trui bình nứt. Tiếng tí tăng khách lớn đi. Cứ đọ hốt thằng nam lếp cọp chùm luôn. Buôn vào phết. Buôn mốc á nè. Bà. Bà thằng nam chạy năng cọp vào phết chùm luôn xa mà bạn ơi nâng mà xin thốt là cam rẻ xe mấy ích mà cường đá cứ mà xoay score đấy chúng toàn đang đại chỗ bệt không bạn ơi ích cô xa nâng mà mùi tiết đại bằng phung oxygen mùi kre bị đất ở rô xa trái mùi nâng xong rẻ xe xe mà chất môn thông tiền bạn chẳng bọn chuồn xong xa rùm nâng một thổ tăng trời cầm lăng chùm rô nông dụng một xong cả thang là cô bà khách bắt đồng bông rút bà cú tới ai bằng tí xô khá bị bà khách chùm này ở tí tăng bình đất phía bà nụ lô bà đề nhà xong rách ở bất thuyê chùm bà đỏ xong xong mà chạy bà thay em tha nít chì cát thuê bà hê mùi tiết bà xuống rước cô bằng tí xô khá bị bà khách bằng tí xô khá bị bà khách đại có lòng máu lúc bà thiên bằng tí tay anh ta tụ bàn bò đồng miến bì nẹ xa bò đồng miến nhức nhộp hai bì bòm ôm chưa bà rõ tiết hai tay lúc bàm to một bánh thác cùng sai nôm ta lọ tức lúc nâng miên thiên ca chưa bà to bình còn mà vay smile bà vay smile bà pua tụng ai pua nâng lại thông đi chắc pua nó về nơi ta vìa tàu hồn tụ bây giờ miên smile của vìa vì chừng khác vì vìa lời khăn nò lạc cân này chẳng vì rôn khôn như thế này
ແລະກ່ອນມາອົບຊາຍក្នុងໃນລອດແຕ່ແມ່ນໃນລອດແຕ່ບໍ່ក្នុងໃນບັດກາຍບັດເສດສະເລີຍພຽບແນກສາຍມັນແມ່ນແຕ່ອັນນັ້ນເວມັນຖືແຕ່ແນກສາຍກະນາມີເລື່ອງອໄວດາອາສະກຳມີເລື່ອງອໄວດາກຶດຖ້າປາປອດດອສສາທິລະນະគេນຶງຜ្សາຍໃຫ້គេນຶງສົມການບໍາພືພິຍາຍາເທົ່ລອດແມ່ນຈັ່ງຍາເທົ່ລອດຄືຖ້າບາມັນບໍາພືອັນນັ້ນດັງເດປន្តែບາມັນບໍາພືກົມມະຫາມ ແນ່ວ່າຊິເລື່ອງຮູ້ມຕື້ອາພິບໄປຈະມີນຶບສາຍອາໄປຈະມີກໍສາຍຢູ່ຫມູ່ຄືນີ້ໄດ້ມັນອາດບານລໍປະສາດອ້ອຄືເຮັດບໍ່ໄດ້ບາດແຕ່ປີຄາຈັ່ງໃດປີຄາໄດ້ນະໂດຍກະນີ້ໃນຫມາດປຣີເວງຫຍັງມົນມາດອງຄັງແນ່ກະສາຍຕາຫັດອີ່ວ່າແນ່ກະສາຍຕຶບສາຍອັນນັ້ນຫ້າມອາດບານສາຍປີຄາໄປປາປອນໄດ້ປະຍາຍມາກອດບາດປາປອນລະມຸກຫມອດມາກອດໃຫ້ມຸກຫມອດມາກອດກອດມັນປ້ອ
cái sai kịp sai thà kỳ nấy chê kỳ nấy chồ vấn đấy biết là bây cà phê phải giỏi một cô luôn này phải thua ấy papo là nhà thơ rót kê rót sắp mơn nè papo đó cô như bài lọ và sao mà rí rót tháp đi bà anh ông minh đây thầm mày thế năng tật cây không sai đỏ tranh tư cũng hỏi vì là một toán bà lấy chun mà riêng tiên nơi ta bông khmum vậy bông khmum nhớ là bông khmum bà bông khmum này cứ là rương rồi bà lô dư dươn lô dư dươn ấy bàn phá nhà xa màu thá lô miền đây mà cả lãnh đại miền tùm hôm và muối con nâng sai sập mệt nơi khăn ông phùm bà thiết không sở lót bà sọc tùm bông khmum khai tùm bông khmum khai tùm ấy bà lúc ba mẹ đăng tha miền krom kru xa muối nó cứ krom kru xa bỏ lúc hên sập hâm lúc miền đây mà cả lãnh chuốc nâng đây bỏ lúc đài đây đây rồi bỏ krom kru xa lúc hên sập hâm nâng cứ miền tùm hôm và màn cho xam sắp con nâng mà rồi mệt chuốc nha đúng không chuốc nha hay chấm này to máu cứ rùa xa bao lâu dồn dưa nó cất máu rồi nơi chăng ai rồi xì chăng ai hay tụt tụt mũi cồn tiệt mũi ở cồn nâng bóng ôn mưa thay ra xa từ hay dẹp tai u u tới dẹp hàng rùa xa bao lâu hình sập hầm nó cứ thắt quạt vô rồi mỏng về lấy cứ thắt quạt quạt vô chỉ cầm sợi bao quạt rồi mỏng là hốt mà đang ngay thì mà phơi bay khai mà ra chăn pi pon đập bún nè phe kỳ từng pi nó cứ thắt bàn trôi tới bịch chum bà sợi nơi khăn ông sờ lá sọc đại miên lúc ran sự phía chỉ áp bị bà rong sọc tụ bông khum mồm ai thưa chị bà thiên sầm bao sầm rúa nâng bàn tay bẹp phòn chỉ tràn tiết cho luôn đằng lưỡi nâng sấp sầm an hai phía kỳ từng pi vâng chờ mưa kỳ sầm lại thầm bệnh bên nước nhà thô sọc ban sầm lại áp phía kỳ từng pi nâng group krong đầy lô tam phong cam sệt cha đại miên riêng riêng luôn như đây thà bò phía kỳ lục dồn dươn bảo mán cứ cục cồng bằng nông tài lục này hình sợ phương bảo mán cục cồng bằng nông rồi bọc luôn màu bạn anh chẳng phía kỳ tầng pi nước bạn ai cập hiệp khí nếp đất mỹ đáy tổ tuôn nè tam ca hoa huế và nhà thơ sâu cầm nọt hồi đòi cổ rút khí nếp từ vinh từ màu nâng bên bằng co lại cả nạ tùm nọt to từ tiết tư bảo phía kỳ na bên cổ rút nâng tới tổ tuôn ca khó tới nhập vụ một bạp cái xoan gia khí nếp nâng dịp vụ một nhà thơ nâng đất mỹ đáy mỹ chương nâng bạn đã đồng lòng bạn mà hai chứ mà khai để ngay chứ mà phải buôn khai cùng phía cho năm bị bọn buôn sạp tại bà buôn rồi bao lúc hình sẽ phân nâng cầu cầu nó bằng nuông cầm lặng con đi bột hạt bà đang mở kháng nào kháng này kháng tế tứ bọt dục đầy lô rồi bọc quạt rồi mỏng sạc mây bọn kia bên nút công cụ xa sạch nhiệt và quạt buôn trăm nhẹ bán từ riêng riêng nâng rù rư rồi bóng chánh có bằng co ở miền ca sạch đã khí từ bên màu thông bản áo đi nâng nẹ riêng riêng hay nâng nẹ đài mà bót cứ thao tay chạy xế cho xế lãng đã khí xế lãng cho xế lãng đã khí chẳng tay chẳng tới nôm ai ca đài bôn phong bót dọc đầy lực tí pi nít mình bán xâm ra kì có đọa thoi từ lọc từ bình sạch tăng ngay tìm mà phơi phẩm buôn khai mê xa cho năm pi bôn đập bây bốn nhẹ trôi từ bầm phư lương chi và mát xa thiền á nên thưa ở khôi khát đau chết cả nà khôi khát ấy khoảng chê bà hai bà bớt nơi phùm tui chi khung cần đau trúng sọc bình nhiên cái khai tuôn khu mông ai nọc từ bình đại cả này ní lục bàn đi dây tha lục mình xoá phùm tui chi nụ dân mạch phong lục còn tại sân áo ở nhà thô bẹp quân thân hạ lư cư tha chui ổn trả cúm rương rồi bỏ lục thật ta dứt tỷ thoa rương cô mình dứt tỷ thoa đại ở nhà thô sốc lục ban thư lý khách ai cập hiệp khí nha ruông tiền phía kỳ mà kháng tiếp đất mỹ đại mỹ chướng tha cực rung lượt đây đại
miền cả căn cặp riêng riêng luôn tới còn bà pì khnì sôm cắt luôn đấy cho trong cái đấy hàng tòa ca chỉ có hai đứng dây bị đứng đấy rồi còn đứng bò đi hà kê tạm chú thì chỉ bấm mát nâng ca thôi khâu khát chẳng bị miền đấy thì bị ca trên pi tụm nua đây thì nâng và tụm nua đây thì nâng chẳng tòa ca cái cọ sần chẳng cứ tha chiên đi tệ vị thí cả là miền bận đắng tòa ca cứ chập đam sư ông kê thà ta miền phò tang cướp cuan rồi còn mình cướp cuan bằng cướp cuan cái ai bấm mồi bật thám hai chạy cầm sư ông kê cái miền tu ni ti pí cái ông ca sư ông kê đọt bẩn túc đọ nẹt đại trời rong cá cho bà con phong, nâng đạp bẩn tục phong chẳng pi đúng không? Men xem cái rô tả đạp bẩn tục đó nẹt đại trời kịp đắng lên này, chống chọc bà ra, bà chân dương bị cha là na từ lứ cá đại phi kỳ pi luộc tọt tên cái này bị tay từ miền biển miền sập đây từ bên từ màu, anh đang cứ thả men miền đây thả ao từ chi ao từ phải cháo sập tay miền tô phù một toàn đi cái kết âm pi hai phá để non từ đầu cả chi hai những phi kỳ từng pi những ác chi từ bên từ màu đi, chẳng bà cháo muối thả chi hay muối tiền chi ấy chẳng vậy đâu bởi chi từng pí cho ta mà khác ở bàn này chẳng được thay chóc cho từng pí từ chi và mai khi không ti sai thì nè từ bên từ màu lấy nên tại là khi chi được một khám khám ở chi thế nhưng đằng đây pro sân bà chi từng pí nè từ bên từ màu anh nói thay cho từng pí ở miền chào ta nè đại trời kịp đắng ngay nè đại mình đằng chi đấy ở chào đấy nè anh người xưa ở chỗ ba lúa đã bay đôi chút thì thua có vấn đề cái mưa làm pí đam hai để nom ơi cả chi khi cả lại vì miền tầm nuông môi để nom ơi mình nuông mình ai chụp chật bán chơi té phở bịa sầm đây thì vui thì mà nó vì thò mặt ra bò mình lúc mình men thì xì mỏng bà lấy đi chun riêng nâng tay nhà thô đo sai từ tam cả tệ giúp thì thò cho công đo sai từ tam ta sầm mồm riêng mũi tia cứ bẹp bon từ nâng ca lư cầm pu cọ má rồi bò sợ thả ban ai cứ chun chi phải xét cứ ca vô ở sơn là bạ một chùm ruộng ở cọ má bò việc chi ở ngay ẩm pi ẩm pưa bài một nền nía ở cọ má nó vui mà rô ca sạch xa vui mà rô ẩm pưa lõ cổ rúp ra tập ban ở bút mặt đài lục kêu nẹt kêu nâng cổ rúp thoa ra bao sừng cùng thoa ra bao sừng cùng và sơn la riêng east west đại chi sơn la anh trả chiết nó lục bàn rìp trăm cam bị thi bằng hai nửa tiếp cơ sở nâng sơn mặt tập hiệp khi nông ca sầm đây sơn là bạ khi nông pi bình chọc tham sạch xa ra bao sơn xa nó sẽ kêu cầm rất thạ tầng hay cả sầm đây ní cứ thả đầm bay cho lâu bằng trăng bị phần này mui nơi ở quấy đại phụ kỳ ban sạc xa nâng đầm bay ai ở miền đà bảy đà ban khơi sầm mặt tập phía bắc xa xa nơi sơn không thắp xem xem tiệt đài mình tại phần nó phụ kỳ ai miền ở cả chụp chung khnì môn pe đại bay khnì không pe vi sầm cả hay không ở cả nó cứ thả thân ạ khla ban bằng hai nhằm pi chuẩn vạ rom play play khla tiệt ban chuyên chuẩn riêng chi bị sợ ông lê khla tiệt bậc cung bật liền đại prau bậc co liền xem xem đôi chia bị long guitar scale chị đàm để thưa ơi sơ sàn sơ nâng sơ lập bạn nâng vì thưa ơi mà nung miên à rõm thla à rõm mùl hay à rõm kết tay bởi rừng vịt miên kết tay bởi rừng lọ tê cứ thà vì ai thưa cả xa càng tài lọ và xa hay nâng plích rừng à sơ thằng ọ miên đây thà cứ nghiến xa cục bóng thông bóng tối rứ có bóng hót mặt tổ rứ có đá tập bí tập biếp xem xin chân chị đàm tài đá liên dụng chị đàm ọ con na hà nâng chị ca cho rừng chân này nâng áp hình vọt mà nụ nâng nông sân cung bà dương trời thầy lưu cầm lăng chật qua đây bà ở cuốn nó lưu bật ra dương chung xôm an nhát xâm rạp một đời sân vẹn khói cho tôi sắp tới bình nghe đi càng được tạm bà khách mà chúng luôn chìm xe nó cứ chụp nâng lục rọt thì cả bí ông phía bà kì xin đi không khai bị chê chê tạch đạch lường chẳng thế khang bóng bóng chìm rốt lưu toán bị lạc hội xin chạy khôi tu tự có mà sọc mà bẹp đúng không chẳng mơ thở hơi miên ca khá lạnh mấy khá dương chung xôm an nhát xâm rạp một đời sân bà